Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Romzan Mubarak. 11 mac intezaror baade musolman ummotolla beca beci háir, borkot, bálai ar ibadotor mousum aiccé. Fottí uggwá musolmanor uore Romzanor beci hók ókkol asé, hók inore zimmadarir sáte adai goron sa. Allaye Kuranot formaiye de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñrar uore ruzare foroz gora giyé, zendilla niki agor ummot ókkolor uore ruza foroz gora giyé, taake tuáñra muttaki boni faro. Romzanor babode hádisor maze aiccé de, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ze niki iman ar ikhlasor sáte ruza rakíbo, íbar fisór zindigir guná beggún maf gorí diya zaibo. Rewahul Bukhari. Kuranor ayat ibá mutabek Romzanor fóti takuwar uggwá beci mozbut taalluk asé. Etolla Romzanor uggwá aham moksod óiye de takuwa hásil gorí faron. Etolla bóli aró añárar beggúnottú Romzan ibáre hazot lagai faron sa. Aindalla nizore toiyari goríballa bóli aró ibá uggwá cúnali mouka, zibá honó akolmon mominottú hári zai no faron sa. Ruzar hálotor maze hálal ham no, bolke kissú hálal ciz ó añárálla háram ói zagói. Mosolon, oinno ottór maze faní hon hálal óileyo, ruzar hálotor maze faní hon háram ói zagói. Héndilla nizor hálal bibir fóti óddo ruzar hálotot anjan boni zagói fore. Mesal inottú añára yián buzí farir de, Allar dhor asé bóli añára ayaci edde hána faní inottú añára nize basi táki farir. Allare dhorai, Allaye mana goijjé de ciz ókkolottú dure tákon ar Allare kúci goríbolla húkum moton soli faronor nam óiye de takuwa. Yíayo añára zodi ruzar ek mac hár adobore mani soli faijjí de óile, baki 11 mac Islamor uore solon añárálla asan ói zaiboi. Muthé hána finattu basi tákon ruza no, bolke bura edde bisattu basi táki duniyan milai aró ruza bone de. Adob edde akhlak cúndor goronor nam ó ruza. Héndilla toufik mutabek oinno maincór hañsé modot foóñsaibálla kucíc goronor nam ó ruza. Hás gorí aññí añárar toufik ola fottí uggwá báiyoré yad gorái dibálla sair. Arkanor bútore edde Bangladecór bútore rifuji kempot añárar báiyain bicí nazuk hálotor mazé asé. Añára zodi fottí zone hom az hom zar sin forisorote modot goríle mozlum maa boinaindor duk ferecanir fuza hom óibo. Allaye beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.